on, sai rumah na hasea ma hamuna. Di adopan ni Tuhan ma, tarlumobi ma nang di adopan ni Debata. Laos tusi muse, asa tongtong hita martangiang di tanggal 7, asa di bagasan hahipason hita sahat tanggal 7 on, na laho mangulahon ulaon i ma laos disi ma marga Sinaga manggarar adat na gok tu hulahulana marga Silaban Tampunan di tanggal 7 bulan 11. Laos dison nunga dipasahat marga Sinaga sinamot, godangna 51 juta. Alai naung sahat 45 juta. 6 juta ma annon di mata ni ulaon i, goar ni marga Sinaga tu hulahulana marga Tampunan. Jadi, sudah dison pe, molo tulang, upa tulang, 2 juta. Olo, nggak bisa lah orang. Nah. Jadi, ini muse. Ulos sipasahaton ni marga Tampunan tu marga Sinaga, godangna 1 juta. Jala sai annon ulaon i. Laos marulaon sadari ma hita annon. Jadi, songon i ma songon isi ni parpunguanta manang parrapotanta di ari na uli, di ari na denggan on. Jadi, sidohonon nami tu hamuna suhut paranak, suhut parboru, marsipaunduhan ma hamuna, marsipaoloan di angka naung tahatai di bagasan tingki on. Jadi hami pe laos martangiang ma hami tu Amanta Debata, asa anggiat sahat tu tanggal 7 di ari bulan 11 on, dilehon Tuhan ma di hami partangiangan nang partondion di hamuna suhut na dua belah pihak, asa boi tarulahon hita ulaon i di bagasan las ni roha. Jala dipadao Tuhanta ma angka andor na ambak di angka pardalanan. Sehat annon hulahulamuna marga Hutahaean, marga Tampunan on sian on. Sehat ma nang hamuna, raja i marga Sinaga na songononna di Jambi. Songon i ma sidohonon nami tu hamuna. Jadi nang di hita pe na liat na lolo, asa tongtong ma hita marningot di tanggal 10, di tanggal 7 bulan 11 dohot di ari Sabtu, disi ma mata ni ulaon i. Laos dohonon nami ma songon hata ni situatua, simonangmonang ma dohonon nami. Asa eme ni Sitambatua ma inna, parlinggoman ni Siboro. Debata do na martua, sai saluhutna ma hita tongtong diparorot. Emma tutu. Jadi, ingot, ingot. Ingot, ingot.